Иван Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитет. Ҫавна халалласа чӑвашсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ тӑрӑхра Чӗмпӗрте уяв каҫӗ иртрӗ. Уяв кӗрекине Чӗмпӗрсем Ленинӑн асӑну комплексӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑн малтан хӑнасем чӑваш кӗнекисен тата халӑх ӑстисен куравӗпе паллашрӗҫ. Малашне те аслӑ вӗрентекенӗмӗр пехилне ӑша хывса пурӑнмаллине палӑртрӗҫ сцена ҫине тухса калаҫакансем. Чӗмпӗрте Иван Яковлев ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫакӑнта вӑл пӗрремӗш чӑваш шкулне уҫнӑ, наци алфавитне йӗркеленӗ, букварьне кӑларнӑ. Чӗмпӗр хули мӗн ӗлӗкрен чӑвашсене пӗр ҫӗре пуҫтарса тӑранӑ хула пулнӑ. Мӗншӗн тесен кунта пирӗн Иван Яковлевич ӗҫӗсене халӑх мӗне вӗреннине уҫнӑ, шкулсем уҫнӑ ҫакӑнта. Ҫавӑнпа та паян та ман шухӑшпа Чӗмпӗр хули вӑл ҫав Яковлевӑн кунта сывлӑхӗ пур тесе калас килет. Яковлев халалӗсем те, вӗрентсе хӑварни те питӗ паллах кирлӗ вӑл пирӗн халӑха кирлӗ япала. Эпир ун ҫинче тытӑнса тӑратпӑр. Анчах та пирӗн ачасене ҫитекен килес ӑрӑва вӗрентмешкӗн урӑхларах технологисем кирлӗ. Уяв каҫӗнче тӑван халӑх малашлӑхӗшӗн ӑнтӑлакан хастарсене чысларӗҫ. Вӑл шутра Чӗмпӗрти чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Мустаев, Канаш хаҫат редакторӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Елена Мустаева, халӑх юрри-ташшине манӑҫа кӑларма паман ушкӑнсен ертӳҫисем. Яковлев ахальтен каламан терӗ. Хамӑрӑн чӑвашсене юратмалла, вӗсене ҫӳлелле хӑпартмалла тесе. Ҫавӑнпа ку кӗнекесене те кӑлартӑм. Кунта Чӑваш Ене малалла ҫӳлелле хӑпартӑр тесе вӗсене вӗсен ячӗсене пӗлмен ҫынсене пӗлччӗр тесе. Уяв каҫне 15 тӑрӑхра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӗмпӗр кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов чӑвашсем хисеплӗ халӑх пулнине, Иван Яковлев пире ӑраскаллӑ шӑпа парнеленине палӑртрӗ. Авалхи халӑх несӗлне упраса аталантарасси паянхи ӑру тивӗҫӗ. Чӗмпӗр хулинче чӑвашсем Иван Яковлевич Яковлева пӗрре те манман. Вӗсем хисеп хураҫҫӗ, вӑл каланисене, вӑл каласа хӑварнисене аса илсе ырӑ ӗҫсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Губернатор пирӗнпе пӗрле пулни, саламлани вӑл пӗлтерет, чӑвашсене ырӑ сунни, хисепленине пӗлтерет. Вӑл питӗ лайӑх. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Зоя Яковлева.